بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بقول الإسلام جدي كروب نعم جدي رقان هاني في بيري رمحي تفسير قرآن سورة الانشقاق تابي آيات ที่ดับประมวยระหว่างดาวจับอาจจะต่อการที่ไทม์ซันเบลไทม์มุนเนี่ยเช่นชาอัลลอฮ์เราต้องใช้ที่คือยืนเราจับสุราอัลอินชิกาก الله سبحانه وتعالى بعمل بطولها إن شاء الله كانت هنيك يرى من شاف صراح الانشقاق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. إن شاء الله سبحانه وتعالى بعمل بطول نخنق القرآن الكريم سورة الانشقاق آيات الأقرموية. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق. آيات يعني كي آيات الله سبحانه وتعالى تبقى سبات سبات ដែលការសបត់នោះគឺមានអ្នកដែលសបត់ហើយរបស់ដែលទៅគេសបត់ជាមួយមានថាអល់ឡោះសុបហានាហូវតាអាឡាការសបត់អ្នកដែលសបត់ហើយនឹងរបស់ដែលអល់ឡោះសុបហានាអាឡាសបត់ جن كان سبات كي الله سبحانه وتعالى ميبتوتها لا أقسم بالشفق في آيات كي الله سبحانه وتعالى تبقى سبات جن لا دي من بين ميريتها بعد سايت تي لا دي من هنغ نحن في سارة في سارة نحن آيات تجرى لا أقسم بالخنس لا أقسم بالشفق يكون تلا كبدا لا دي من بين ميريتها نفي تي من بين بعد سايت تي جن لا دي كي إثبات كاب بنجأ ការបញ្ជាក់មានឡានេះគឺសម្រាប់នៅក្នុងអាយ៉ានេះគឺលិតតាន់ប៊ីដើម្បីប្រាប់ដាស់អារម្មណ៍ណាដាស់អារម្មណ៍ថាដាស់អារម្មណ៍ឡាអូកស៊ីមូប៊ីហាហ្សាលបាឡាឡាអូកស៊ីមូប៊ីយ៉ូមិនកិយ៉ាម៉ាឡាអូកស៊ីមូហ្វឡាអូកស៊ីមូប៊ីរ៉ាប៊ីលម៉ាសារីកីវលម៉ាហ្គារីបជឹងឡាអូកស៊ីមូនឹងគឺមានន័យថាមិនមែនមានន័យថាបដិសេធទេឡាអូកស៊ីមូគឺ មានន័យថាដើម្បីតំបីដើម្បីញាក់អារម្មណ៍ដើម្បីទីនៅការចាប់អារម្មណ៍ហើយវាមានច្រើនដូចក្នុងអាយ៉ាតដែលយើងបានលើកឡើងអញ្ចឹងអញ្ចឹងឡានគឺមិនមែនបដិសេធទេអញ្ចឹងនេះគឺជាការសបត់នៅអល់ឡោះគឺជាការសបត់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាហើយអ្នកដែលសបត់នោះគឺអល់មុកស៊ីមអ្នកដែលសបត់គឺអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡារីអែលរបស់ដែលទៅសបត់ជាមួយនោះគឺអាយ៉ាត អាយ៉ាតបៃនេះឯងចុះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាបានបញ្ជាក់ឆាហ្វកវ៉ាល់ឡៃរីពេលយប់ដែលយើងបោះសាយទៅទៀតនេះប៉ុន្តែសូមតែហេតុអីបានជាអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាត្រូវការសបត់ពីព្រោះយើងដឹងថាអល់ឡោះតាឡាគឺជាអ្នកដែលនិយាយពិតនិយាយដោយមានអត់គ្មានការសង្ស័យទេចុះហេតុអីបានជាចាំបាច់ទៅមានការសបត់ហើយនប៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសល្លាមហេតុអីបានជានប៊ីត្រូវការសបត់ទៀតណាដោយសារតែលោកគឺនិយាយទៅគឺពិតតែម្ដង អញ
يكو تا نكو تي كاسم باتي كو من مان مني تا نتا نجينا كو تو بان صن سايتا فتي مفتي فتا كاسم باتي كو نم باي من تام تلو كيب باكات باتي موي كيب فت باكات يالا تاكيد شبه لو من تام لكيب شبه لو موي دايل كين يوم نهون في سارة chúng chỉ là rác cứ cà ra ba dưới cứ tay tay cho mỗi chỉ môi nộp clip và dùng đa bình che đó đa bình che ở bàn cho bà lo hết cứ đòi bị uslu hoặc là bài bật này cả sự bật đồng thời hai đứa sao tay Allah sơn ta là bình cho của anh thì bị xa rác giống Allah sơn ta là có miên cả sự bật đọc bay bình che bình thèm bây giờ tôi sẽ đăng tha vị trí lương sống khen đại minh đồng hồ Al Quran Kari chẳng Allah SWT sẽ tha la uqsimu bi shafaq Allah SWT là tha dương sẽ bắt cho nâng shafaq shafaq nó cứ biết đi thầm mạch shafaq nó cứ bộ phô cờ hôm anh không rõ bây là thay lịch bây là thay lịch nó cứ chăng chăng bộ phô cờ hôm bộ cờ hôm nó bây đại bàn bộ cờ hôm nó cứ ao hông tu mà kết hợp cho tụi Isha أنا كون أكثر علماء في الشفق نكى سندات له بيلثاليك ها بيلثاليك نكى ليك لانو بوك هم نسا جام بيلثاليك نكى الله تعالى سبحانه وتعالى لا أقسم بالشفق والليل وما وسق هاي الله تعالى سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى يوب نعوى داي لبان كمود بدم والليل وما وسق ليل نكى يوب كي يقدر عليه الله تعالى سبحانه وتعالى يوب وما وسق نعوى داي vì bộ một đồng có một đồng như vậy từ xa tay giúp nó cứ nó về đây giúp cứ bộ một đồng từ đó sạt sạt bả xa bả xây sạt về nạn từng lái cứ nó về đây giúp cứ nó mới trôi sập bốc trôi từng lái trôi mía chuồng cá bộ một đồng hai miền được tranh đấy là tranh phê giúp được tranh phê giúp như tao tranh phê giúp như tao sạt về nạn này chuồng cá thế cứ sầm đau từ lớn وكذلك ربما يشير الى اجتماع الناس بعضهم الى بعض في كان كي سنا تلو بي جوب نو منو جوب جوب هي نا كرم كو سا جوب جوب هي بتو باي ثاي كي بي ثاي روسي لا نا لا چون ول لي لي وما وسط كي الله تعالى سبات تنو بي جوب نو اوي دان مي كان جوب جوب نو بي بي جوب كان برمو قدم جوب جوب كان برمو قدم بي جوب نو ول قمر اذا اتسق ول قمر هاي الله تعالى سبات تنو برچان خير Allah Taala sebab tu nampak chan. Idat tasak, nampak chan tu yang dengan idat tasak ni dah tahan nampak dahel penlul wahyu percum ping boribu. Bini tahan nampak dahel percan ping boramai mul kelang ping ling bini tahan semdau terle kah ping boramai yujuk dah ping boramai. Wal qamar idat tasak Allah Subhanahu Taala sebab tu nampak pel percan hai nampak na dahel vì bệnh tranh phần lưu đưa cậu vào một lòng phần lưu khang cứ đọc về là bệnh bò vậy này chẳng đó xa tài chút hai sở nhà này phê dũng cứ ra khai này chẳng cho mọi chủ mối này cho Allah ta sẽ bóp cho một trẻ thư lượng ở ngoài đa sẵn kháng وال فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق Allah ta sẽ bóp cho nâng phê bóp cho họ phê bóp cho lịch Allah Ta'ala sebab tu nak pejuk nak wai dari pemohon dong Allah Ta'ala sebab nak teatet Allah Ta'ala sebab nak percang nak pej dari pemceng semai peng marmai jangan Allah Ta'ala sebab ni adalah sebab tu Allah Ta'ala sebab tu nak berkhuk berkhuk dengan Allah Ta'ala dan bahan kalau di dunia of ni kemudian ada sebab tu nak berkhuk berarti karena sebab sebab nak Allah Subhanahu Ta'ala dan Allah Subhanahu Ta'ala ke sebab tu nak berkhuk dengan Allah Ta'ala cho là ta sẽ bắt trong chèo ấy là tarkabun tabaqan an tabaq chẳng Allah Ta'ala sẽ bắt ấy phật này nét ở phía này nâng phát đồ là tarkabun mà là thật phát đồ pro prae vi vót pi đầm nạ mũi to đầm nạ mũi pi mũi to mũi pi đầm nạ cao to mặt đầm nạ pi đầm nạ cao mũi to đầm nạ cao mũi chẳng đi cứ chia chúng là cứ chia ở dạng mũi để trai top cho nên cả sốt bọ Allah Subhanahu Taala Allah Taala sốt cho nên người ấy Allah Taala sốt cho nên nè bọ này sốt hay bị chạy phía đường người ấy bị chạy phía đường ha nhận ở phía nơi miền cao Plateau
ដំណាក់កាលមួយទៅដំណាក់កាលមួយមានន័យថាថាលទ្ធតហវលណ្ណដាក់ទាំងអស់គ្នានឹងមានការផ្លាស់ប្ដូរពីលក្ខណៈមួយទៅលក្ខណៈមួយជាងការផ្លាស់ប្ដូរគឺវាមានគ្រប់លក្ខណៈទាំងអស់កាលណាបើយើងនិយាយពីការវិវត្តគឺគ្រប់លក្ខណៈទាំងអស់ការវិវត្តនៃពេលវេលាទីកន្លែងស្ថានភាពរូបកាយរបស់យើងហើយនឹងចិត្តរបស់យើង៤ចំណុចដែលសេះរ៉ៃម៉ុលឡោះក៏បានលើកឡើងចំណុចទី1គឺផ្លាស់ប្ដូរពេលវេលា ចាំពីស្ថានភាពមួយទៅស្ថានមួយជាប្រែប្រួលរហូតចំពោះមនុស្សលោកអញ្ចឹងអល់ឡោះតាឡាមានបន្ទូលថាវ៉ាទីលកិលអាយ៉ាមនុដាវីលូហាបៃណាស់ថ្ងៃទៅនោះគឺយើងធ្វើឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរវេលានេះចំពោះមនុស្សអញ្ចឹងមានថ្ងៃខ្លះយើងសប្បាយរីករាយថ្ងៃខ្លះកើតទុក្ខថ្ងៃខ្លះធម្មតាវាជារឿងធម្មតាណាអញ្ចឹងជាការផ្លាស់ប្ដូរតកតងទៅនឹងពេលវេលាយើងឃើញថាពេលវេលារបស់យើងគឺមានការផ្លាស់ប្ដូរ មនុស្សនឹងមានការផ្លាស់ប្ដូរចំពោះពេលវេលាយើងឃើញថាពេលពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃយើងអត់ដូចគ្នាទេឆ្នាំមុនឬឆ្នាំនេះគឺយើងអត់ដូចគ្នាទេខែមុនឹងខែនេះក៏យើងអត់ដូចគ្នាដែរថ្ងៃនេះផ្សេងថ្ងៃស្អែកផ្សេងថ្ងៃស្អែកផ្សេងខែស្អែកផ្សេងទៀតអញ្ចឹងអល់ឡោះតាប្រាប់មកប្រាប់ថាវ៉ាទីលកិលអាយ៉ាមនូដាវីលូហាបៃណាស់ថ្ងៃទៅនោះគឺយើងធ្វើឲ្យមានការបំផ្លាស់ឬផ្លាស់ប្ដូរប្រែប្រួលរវាង
phạt đồ nó cái ta phê bởi liền đó là chúng ta tìm mùi nhá thì cái ta phạt đồ bì vô xa ta prang bì rèn xuất tao tức chùm nôn bì phiếp phê khai tao phê bởi liền đài miên xóa đập phiếp xâm đập phiếp lặng lặng dạ chân thì cái kia phạt luôn phạt đồ sẽ to tao nó phê bởi liền rồi ai tìm cái này nhá tìm cái này tìm cái này cứ cao tìm cái này về phần năng tìm cái này chúng ta tìm pin cứ mật độ miền ca phạt độ pi cái này mỗi tàu cái này mỗi và bây giờ chúng ta đi môn giải lan a khát môn giải lan a khát chẳng nói thêm xây tiết tàu cái này xây tiết ngày thì bay thì bốn là cái này xây tiết ba mươi tháng pi làm đại ca alam năng cái này xây bình thiết ở trên chọc như là hôm đó tìm cái này là thấy ai kia chẳng muốn thấy ai khác cứ miên cổ bồn đại chỉ cần lấy vào đòn sơn chẳng làm cổ bồn đấy cứ mình mới chỉ làm để trồng thảo chứ nè làm cổ bồn đấy cứ mình mới trong mình chọn lấy ti lùm đầu bỏ hiện ti ti làm tôn gia ta làm cổ bồn làm bậc giác lấy một làm ai khác hai trồng thảo cứ sơn gơ được cái nọ chả chẳng hai bạn chia pi làm đại ca mũi ta làm đại ca mũi nhé nó về đài sa mẹ lo bị chúng chị Ả Rập chuẩn bị mình lẹ lư cái sốt lư bảo đảm mình lẹ sốt alha komut taka sốt sao nè alha komut taka sốt hiệp trong miền trong ban ca của một đồng tràn nữa cứ thua ai đẹp ở nghe bị hạn trái thua ai đẹp ở nghe plek plek rồi hốt đắn rút tụm mà co biết rồi hốt đắn nè tấu chúng Arabi nó phải là lư số chuẩn chữ Arab Arab chuẩn bản nó phải là lư ayat nó có tham ấy. Wallahi mazairu bi muqim. Số bản là Allah Taala. Nẹt đây chụp nhiều nẹt đây zero nó cứ mình nấu thật thế thì. Miền này thế rút tụm nó có biết vì sao Quran thằng rốt đang nẹt góc nghĩa tàu lên tàu rút thì hai quay là zero nó tàu lên zero tàu tàu xuống tục như tha tha dễ lắm xuống tục như thế thì chẳng rồi hôm đó đẹp bật lá phạt đô tập cắn cổ bồn tập không cổ bồn chẳng phải bây giờ yên cái như thế thế đầu thật thế thì chẳng là đáp cho nó bắt nó về đại quan lữ ram thầm chia bọc con cứ đăng thèm đón thè cổ bồn ấy cứ mình thật thế thế nâng miên ở quấy một to pí làm cổ bồn tiệt nâng miên ở quấy một to pí làm cổ bồn tiệt nhưng chẳng có tham mấy ở quay đặt đăng tham mạ lúm ở quay đặt đăng giáo như ở gia yết giờ rú rú quay làm gì nẹt đây tàu lên xuống tàu nó tàu hái đa thì mình chạy trên rồi miền phiêu mà lên chắc lên chắc trên rồi ăn đâu thật thế thì chẳng ra thà tàu lên nô nó cứ miền thà trôi rồi căn cùng bốn hái mân đâu cùng bốn nó thật thế thì đừng miền nào quay mình to vì cùng một tiền chẳng miền thà cần lai bảo hiến mân phải chọc thương ở làm cùng bốn tí slow về làm cùng bốn nói miền bị cái làm cùng bốn cứ làm ăn kia là trong khói cứ à lắng
akhirat nau tu nau akhirat tu contoh syurga ke neraka contohnya banci yang sedai kelak dah yun yun ta nak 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 ban tau cô đau trong cõi thì co tàu làm trong cõi thì lâu trong một trận mà khi làm của vua trong cõi cứ thường làm của vua càng như vậy mới cứ mình trong sâu được sâu tí tác khó làm đó mình đã tha ca mình cho một bò dưỡng cứ mình mến tâm mà làm của vua thì bà sân chia nó cứ tha làm của vua chi tiết một chót cứ mình đã tha lại nó phải được sai tận lắm chuẩn gờ được cả phải được sai tận lắm làm anh cho là hỏi chẳng tí cái lại trong một trọng bỏ dưỡng cứ nó làm ai khó rạc à chuột gớ than xú rồi có than ở rộng mình mến chứ tí bình trọng bỏ dưỡng ai làm của bố tí thì chẳng dương công chẳng lòng ra bị xa gì thà dương rộng xì thuê ca thật không phân phái trong một trọng mình không của bố cứ của bố đó mình mến trong một trọng tí cứ con ta chỉ cần lấy một đo xong ta bằng nó thấy nâng lạc đô tao lấy bằng chóp bằng tóp bình của bố tiết cứ thay ai khả rạc sổ được gơ được con đòn cá thơm thi bình chóp bằng bọc chừng thơm được cắn thì cái lấy lùm đâu than bằng chóp bằng bọc chừng chẳng vì mình cạp lạc đô lùm đâu bao nhiêu mình lạc cạp lạc đô tăng phi phô một ai mắc chanh mà nó dùng da bị cái lấy nhìn tao cái lấy lúc hay ọc bình tôn da tao cứ ả lăng của bố hay ọc lòng phía ả lăng của bố thay ai khả rạc anh ấy chúng ta chỉ bị cạp lạc đô trong đó thì cái này bao nhiêu trong đó thì bấy cứ cao phát đồ khuôn phản bao nhiêu mình cao về vọt mình cao phát đồ mình cao về vọt chẳng mạnh cứ dương tao hết sao tự đắng đầm nạ ca bỏ vía vì tôi được thống thống thập bình với chát chát của tôi mình hay tự ơn cứ Allah sẽ ra ban một chát ba trong đó Al-Quran Karim cho nên chát lại đôi chưa đọc nông Surah Rum Allah ta làm việc một tôi theo Al-Billahi Shaitan Rajeem الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير من إتها الله سبحانه وتعالى تنكو جنعنا من كاتي تغفرين من ضعف في كبت الكساوي كان ما كساوي كون غير تيرو هذا يجب căn lực ban tôi cũng phật tồn nè tôn sai cũng phật tôi thâm mà già là mình bạo thì đó phiền quá mà to bọ Allah ta ra bận to bận cao đại miên cũng rất bận to pi tôi rưỡi cờ sai tôn sai được hai tôi chỉ khang mà là thông bình với miên cầm láng bình lục điện khang thêm đầu thâm mà già là mình bạo thì quá thì đó phong và say ba mà to bọ Allah ta ra bận cao đại miên bật tốt bị khăn tốt, Allah ta đã bật cao lấy tao chỉ xoay với hai chủ đề, xoay bật tao chỉ chạy chủ đề với tao đó chân đi cái chi bị bỏ bỏ một lúc bị mến, tao chẳng tốn bình lúc đến chạy chủ đề, xa tao đó yếu khu lúc mà Allah ta đã bật cao tao mà quay đeo Allah ta là chân vô hồn ali môn khó đi Allah ta là chỉ đại đáng hoặc hoặc đấng bạn Allah Taala bật cát do khung của mày sạ bẹp con dân cao bị bom bom nước nhiều mới nhất Allah Taala ơi nước sôi là hốt của bạn nhé sôi là hốt của bạn cho người ta trường cá mà đúng mỏ ở thôn nhé bọn lo lắm nhé ai miến thì dường khởi nhé Allah Taala cho những mấy các bạn do khung của mày sạ Allah Taala cho một cát tám ở với đá Allah Taala cho hai cát mỏ so bị ad flash flang theo đó của miến chẳng như thằng Phật tử bây giờ cứ đâm nạ cà cạn bó pin tiểu cạn bó tiểu hai tuần sói không bình với chàng chủ lý cao pro sạc cầm nổ anh em chỉ từ đây mỗi đại dương thằng cạn bó hai không bình với chàng sạc ta bất cứ đôi chia một bình thay cầm nổ Allah Subhanahu Taala đăng Allah Taala khang cầm nát giàu thế chỉ cần cầm nát bỏ Allah Subhanahu Taala đại tuôn mà mình cao mình nu mình tan sau đó tiếp mình cao bị vót chẳng peo lia chẳng tì cần lái chẳng khôn phản chẳng khôn phản chẳng đi cứ chia ôi là ba môi trường nốt bạn thôi cả tiếp tiếp cả nó bằng luôn cả bị vót bằng luôn lúc đôi chia phải chăng nhỉ chạy mốt cái họ thằng khai nào chặt đào nào mà cả pi cả bay cả thùng tì cho hồ đó ping bò mấy ping bò mấy cứ ping lư ra mà đòn
chăm lúc cũng bố lại bình lông xam xài lông xam sắp tờ xài hợp chân nắm chả hả đâu vinh với trong đó cũng bố cầm lang thêm đó chú đó xài kra ha hóc cứ chê tờ vinh chê tờ vinh xa thêm đó chắc đôi chìa bà khai chẳng ờ bà chẳng đô khai chẳng khai buồn khai buồn như chẳng khá là thấy bình bọn mày hay rồi nồi rồi nồi rồi nồi rồi nồi mà rồi bì rồi bì rồi đạch chẳng đó lột chừng chân bà rai mà luôn bà rai bọn tao mất thì bốn cứ bà rai mà luôn chật nè xong khai nữa cứ bà rai mà luôn chật chắc là những cái xe hoài mà nó bà này dưới đầu chúng ta sẽ khai mà tên kẻ con thân là bà rai mà luôn chật có lẽ حال القلوب سهل في الجد أحوال القلوب هي النعمة وهي النقمة سهل في الجد كل نعمة هاي نن طلع كام طلع كام بعد ثا في سكسول نن أقوبة نقمة نن جد جن في ثا جد نن كل قلوب جد ربع قلوب تقارن قلوب بني آدم بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء جد របស់មនុស្សទាំងអស់នោះគឺស្ថិតនៅចន្លោះម្រាមដៃពីររបស់អល់ឡោះតាឡាស្ថិតនៅក្នុងបើថានៅចន្លោះម្រាមដៃទាំងពីររបស់អល់ឡោះសុបតាឡាអស្បៃអស្បៃនីមានអសាបិររ៉ហ្មានយកលីបហាគីហ្វយ៉ាសាអល់ឡោះតាឡាបង្វិលចិត្តទៅតាមដែលអល់ឡោះតាឡាចង់ចិត្តរបស់មនុស្សនោះគឺស្ថិតនៅចន្លោះម្រាមទាំងពីរនៃដៃរបស់អល់ឡោះតាឡាជាម្ចាស់ហើយបង្វិលចិត្តទៅតាមអ្វីដែលអល់ឡោះតាឡាចង់فإن شاء أذاقه وإن شاء هداه مثلا الله تعالى جان أي وين كريت شاي في مي كي بط هاي بقى الله تعالى جان كي أتى أي وين كي الله تعالى بنا الهداية جه هاي بنتي النبي صلى الله عليه وسلم نبي دان يجي أبي حديث نبي دان النبي صلى الله عليه وسلم ترى أبي حديث دال الله تعالى أوكي بقول جت سام راسنا سام وين دال الله تعالى جان النبي صلى الله عليه وسلم ترابع لهم هاي قد دعاتها اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا الله أو الله تمجح نعدى بمغول جد يا مقلب القلوب نعدى بمغول جد ثبت قلبي على دينك سوم ترون ثو أي جد بخشم تتي نلو أغمار بخشم بخشم جانت في تحنيك كي دعا موي دعال مي مي تقطع تعالى دعاء يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك جو او អ្នកដែលបង្វិលចិត្តសូមទ្រង់បង្វិលចិត្តបានថាសូមទ្រង់ឲ្យចិត្តរបស់ខ្ញុំនឹងណោះទៅក្នុងអង្គការរបស់ទ្រង់ផងចុះអញ្ចឹងនេះគឺទូអាមួយផងដែរបើសិនជាយើងអាចទន្ទិញចាំណាក៏ជារឿងមួយដែលល្អប្រសើរសម្រាប់ពេលយើងទូអាភាសាទូអានេះគឺសូមពីអល់ឡោះស្មតាឡាអោយអល់ឡោះតាឡាបង្កភាពនឹងណោចំពោះចិត្តរបស់យើងទៅលើអាកម្មរបស់អល់ឡោះតាឡាទៅលើការតអាចចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាអញ្ចឹងចិត្តនោះគឺចម្លែកដល់ផលគូលូវលាហាអហ្វាលុនអាជីបាតុនវតារតុនយតអល់ឡកវិលយតអល់ឡកលកលបពីឌុនយាវតារតានយតអល់ឡកប៊ីឆៃអ៊ីនមីនឌុនយាវតារតានយតអល់ឡកប៊ីលម៉ាលីវយកូនលម៉ាលូអក្បរហាំមូអក្បរហាំមីអញ្ចឹងគាត់ថាចិត្តនោះគឺស្ថានភាពរបស់ចិត្តគឺចម្លែកស្ថានភាពរបស់ចិត្តគឺចម្លែកជួនកាលចិត្តនោះពាក់ព័ន្ធវល់វល់ទៅរឿងឌុនយ៉ាលោកីតែប៉ុណ្ណោះឲ្យមានគិតអីផ្សេងគិតតែពីរឿងលោកីហើយជួនកាលទៀតគិតតែពីបំណែកនៃឌុនយ៉ានៃលោកីនេះហើយពេលខ្លះទៀតចិត្តនោះវាគួចជាប់ពាក់ព័ន្ធតែពីរឿងត្រង់សម្បត្តិត្រង់សម្បត្តិនោះធំយើងអីអីទាំងអស់អីអីអរបានទ្រព្យសម្បត្តិមនុស្សចេតនាការរាប់អានអត់គិតអរបានទ្រព្យអញ្ចឹងយល់ទៅចិត្តហើយជួនកាលទៀតចិត្តនោះគឺយតអលកប៊ីននីសាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងស្ត្រីស្នេហាធំជាអ្វីមួយទាំងអស់អញ្ចឹងខ្លះណាខ្លះអត់គិតពីរឿងទ្រព្យសម្បត្តិណាឲ្យលុយឲ្យទ្រព្យសម្បត្តិប៉ុណ្ណាអត់គិតទេណាឲ្យលុយឲ្យមានអត់គិតសំខាន់ឲ្យតែស្នេហារបស់គេឲ្យបានសម្រេចចិត្តជាជប់គិតអរបានជោគជ័យចំពោះការស្រឡាញ់ស្រីនឹងហើយពេលខ្លះទៀតគឺចិត្តគួចតែពីរឿងលំនៅឋានទីលំនៅឋានគេហដ្ឋានឬក៏គេហៅថាវីឡាអីចឹងទៅអញ្ចឹងអរបានតែវីឡាអីអីក៏គិតដែរចុះបំផ្លាញបំផ្លាញចឹងទៅ
hai chất là bẹ con dần lớn cái diên chủng đi nhà khác sờ lan lan sờ lan một tô thay lan thay đồ gì đấy nhà ta ăn miết cái đấy rồi te nâu ấy xây ăn cái đấy cái đấy rồi thà chân gì mất đây gì là hồn chân chân vi cua tô rồi qua xây xây này tôn nhà nhà khác cần tôn nhà thì mua làm đồ ăn miết cái đấy ở tôn nhà sờ lan tôn nhà làm đồ hay nhà khác cứ cần tài phí chụp lại nay nay nhà mùi khác cái đập đường xe ha tàu nên khác cái đập đường lôi tàu nhé trót mát ở đập bàn lôi ở đập bàn trót ấy gọi cái đấy ở bên ấy sẽ khác chiêng lôi thế ở đập bàn lôi nhé mật hà lôi cắt đạch bom ôn chuột to tên nhé ở cái ở đập bàn lôi anh nó có một vàng này anh nó có chặt một đường này hai chặt là thiết cứ nấu chiều buổi nắng nực đi chỉ muốn là Allah Subhanahu wa Taala chỉ cả, hay vô khơi thật tôn giả nó cứ chia một chút bái đầm bái thôi bà đắt tới chỗ bộ Allah Subhanahu wa Taala hành cả tòa chỗ bộ Allah Taala nên chất và phết trong đó nó cứ chất đại chất tục tôn giả nó chia một chút bái giờ tôn giả nó cứ chia ôm co prap ra sầm prap bổng pinh đâu bổng nón những ca thôi bà đắt tôi chủ bộ Allah Subhanahu wa Taala rồi sa vô tha Allah Taala bằng ca kêu bọn ấy cứ đầm bay thế thôi bà đắt thế bổng nón mình bèn đầm bay xin thì chẳng kêu mình bầm ra ở dùng giá thì anh nghe cứ chi than khiếp chất đà la o prasa hoặc than khiếp chất đà la o prasa hoặc như vậy thôi luôn như vậy luôn thôi cứ tha nét đại phép pho thì năng lục cái sẽ là lục cái cứ chi tiền score này lục cái bà đắt tha tiền score này lục cái bầm ra ơi dồn già thì dồn già chẳng ơi bằng vân thuật na thần đấy bà lại thề chỉ tiếc có nơi lục cây chẳng phụ kê thua kê thật không hot nè chẳng phước tiền nghĩ flick chúng ta flick bài phải tật thừa cả flick kết cu bị côn trao flick kết cu bị ai khác nè đầm bấy dồn già thì ai chỉ dồn già đầm bấy dồn già đầm bấy thì chúng ban phải do dồn già anh nói cái hào thế tiếc có lục cây còn một tay nè akhirat nè đang cuối kết ở phía akhirat nè ahlil akhirat chứ của kế mình chia tia sko lục cây tế dọc lục cây thua chia chnon dọc lục cây thua chia ô bà co dọc lục cây thua chia chnon đảm bài khi một chỗ bài chiên tà rô ca thua ị bà đất cho chú bộ Allah sàm ta là chiên tà rô than su rô bộ Allah sàm hàn hùa ta là chân đi cứ chia nè đại kết cú ở phía akhirat bật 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 chân kia mình bán chai vì lưu có chùm nay vay tế lưu có tù là vay đá lực lại thái miền ca thì rõ chiều dìm ở miền ca thì rõ sau tật là lần chú bạc của công islam sau tật là lần ở vay đá Allah sẵn ta là thì rõ còn một tế nè đại sở lãnh dân gia vĩnh khuyên thà nè đại sở lãnh dân gia vĩnh khuyên thà thua vay cục giá thứ đồng bấy tại tuần giờ khất khỏng răng trải rô xì hạt lười lông bạc cài về dục lao nó tuần đất mờ bình chi tôi cực sai lao tôi tranh thân à tuần đây nhiều mạch việc nhiều mạch là lộ đô thân à lạng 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 chân cực cu thầm chi small small nhờ lương ơ vì chẳng rồi hốt đồng ọt cực thè dục bàn phì nè cho sống mặt phì nè ọt cực tế sẵn khát ọt bán của mốn chân ca chai vi ca rộp xí cứ lên khoan phí bà ca hà lăng được bà ca hà rằm chẳng ní cứ chì thàn thiếp chất đà khuôn thạc bà khuôn khuôn thạc bà khuôn chẳng ca phá khuôn bà bà lô đà dân khăn cứ chúng ta tự buôn đằng ấy đà dân hào thà ca bà bọt đà chất cực cho cất lăng lạc đô cho lạc đô lăng lạc đô tàu nên tàu nô nè dồn nhà anh khai ra chẳng dương cụ tại kết năm phí anh khai ra thốn hay thua nhà nó không bao nhiêu cho chị tiền con được cái do anh khai ra thua chỉ cố đáo hay dồn nhà lưu lưu coi những thằng lưu cây đi cứ chia cả lại là dương chỉ spin chấm lóng phô thực căn ngay anh khai ra thực căn sugar rồi bỏ lo sinh hai nó qua tai là chẳng được sẽ 230 mà dương tạo phí anh nó lo dẹp أن نراجع قلوبنا كل ساعة
cứ chăm bài tập nhất chặt bỏ dương chỉ riêng khúc phê về thằng ớt nè khúc cái nặng phê thằng ớt đại dương tập nhất rồi còn bấm non bằng chặt bỏ dương mình ta chặt bỏ dương tuần nè trong ở vây nè nghĩa trên biển lo rồi còn đâu nước đi chúng bộ lo số hai là chặt bỏ dương nè hai giờ trong đó thay sai tón nâu rốt nông nông của con chia và bỏ luôn cho đam nữa sai bên đầu người nữa cứ sai tón miên ở địa bồn một nay thôn phong đá nâng cao ổng tiền miền ca ổng tiền miền đặt con một tay thôm một tay thôm bằng đá thủng bố tổ vua là bằng luôn rồi hốt đó là nè khác cứ nghĩa chân nhà pi ca sò là bằng lịch ca sò là đây chỉ đam tuân thôm bằng phật ha thà đam tuân thôm bằng phật bằng tòa pi kalibasha đó nè tòa pi kalibasha đó cứ đam tuân thôm bằng phật cứ sò là như vậy cho bà dương rồi bốn hai cái trên pi ca sa lan thiết pi khát bao mà chạy hay khi ta pi khla pi đại chập đam chôn hoàng sa lan hả chôn hoàng sapa hàng hai nhé chôn hoàng sapa hàng hai chặt nó cứ ắt đo đơn thì chặt từ lim đo từ lim đo rồi hốt đo sapa hàng thì đam đo chóng ắt đo tha say cái biệt à ắt đo tha say do khối pi sa lan thì mà làm việc quân bên hà say à sapa hàng thì đam đo chóng ắt đo tha ấy nè mất cho cháu đó tay rắm gỡ đơn con này đi chắc anh nó kẹp con bằng hạt chật chắc mình đem mình nuôi môi chúng nuôn nấu cho ta mình nuôi môi chúng nuôn làm mấy nấu sai ta hạt ấy sầm bò heo là bò dưỡng mình ai ham khoát làm pi và cà pha sa là mông cờ bạn ta là ta sầm giá như vậy inna salat tan ha al pha sa yul mông cờ sầm bò heo ham khoát làm pi bậc ca phật sa nó bậc ca mục cả phật sa mới là bậc ca đại ác rắc bậc ca đại là bẹp con từ đâu bậc phật bẩn mơ gì đó là lạ hay bậc ca mục cả bậc ca tu sa bậc ca dị luôn tha từ ác rắc từ bài mộc chân sư bảo hiền bậc khoát chân nó quay đại nhà đại sư bảo hiền hai nó ta trong thừa ác rắc thừa tu sa là đại cất hạ hạ đấy bao nhiêu sùng bái hiếng ắt khó làm pi bậc ca cọ hạ đấy mà làm sùng bái hiếng mà lại tụt luôn làm pi bậc ca được sao vậy chứ những trái mới sùng bái hiếng bao nhiêu ta sùng bái hiếng bao nhiêu như vậy dương sùng bái hiếng cho Allah akbar mọi thứ chấp ui tao có thể ở làm dương đâu vun vun từ đấy lúc coi như vậy chứ lại nó khi tôi bị chán này bản thân thì dương cho là sùng bái hiếng tập luôn thế ta chân bao nhiêu ở sân bay hàng thế nhé chân bao nhiêu ở sân bay hàng thế chẳng miền này thế dương ở tập tụ ban đồng lại pin lên nơi ca sơn bao nhiêu thế dương ở miền tập tụ ban côn lục hiệp nơi ca sơn bao nhiêu thế chẳng sân bay hàng đại khốt âm pi và ca phát sa mong cả năng cư như sơn lạt đại dạ từ lục phi ha so hi bu ha ma yaqra'uhu min al-Qur'ani wal-Azkari wal và tasbih và adiyah. Chẳng sembahyang dan khot fahsha muka đó cứ chi sembahyang dan mạch rõ vi đăng si chủng rư vô là ba nó với đại cái bản sốt ở phi Quran azkar dua tasbih nó sembahyang đó cứ vô ويحافظ على ركوعها وسجودها وخشوعها وطمأنينتها hai vì là xa nào một cỗ sử dụng một số hoa nắng tầm mạng đến nay miên công bạch một lê đẹp hả chân nẹ đồ hói cứ có xà lạc đồ hói đại phi xà lạc được ai cà phí ở phí thủ vừa ra khi xà lạc là miên cô được hiệp xâm rạp đại ima nhé miên cô được hiệp xâm rạp đại ima chân xà lạc đối tiệt phần sân bao nhiêu tọc nghĩa kết hạ ta nông thôn sa lát dương ban vô vậy kia cái này nó chưa tha tọt mây chỉ cha từ toàn bản đăng tỷ miền này tha mua chủng nôn thông này ông anh đi xem bỏ dương dương như ta nó sọc mà như cho nó quê đại số ta sọc bỏ hiếng xong mày kia số đại kia thay kia thì có đăng tỷ đại dương đó cái thằng nông thôn sọc bỏ hiếng mấy số Quran số Phật thì hai số sọ hay miền tasbih miền takbir miền tasmi' miền
doa cara anda sembahyang. Kita semua tahu sembahyang itu kata doa. Jangan sudah tahu kot dan kau kena tahu alhamdulillah rabbil alamin hod acak nuce dan tahu ada nilai bahwi yang mai sama pi ikhlas itu dan at kecerahan gak nanti. Sami Allah liman hamidah rabbil kulli adanti atahiyya adanti cara sota adanti asai ni ko ki mul hat mul dai da thua sembahyang ke at khusyuk lalai ya nah ni ha tha lalai sembahyang at deng at khusyuk jang phi tran tok mai yeung sembahyang na tok mai yeung sembahyang paman chnam hai paman chnam hai ni ha sembahyang ayu 70 chnam 60 chnam 50 chnam me ni ha sembahyang 30 40 chnam 50 chnam hai ở đằng nó ở đằng này, chẳng đi cứ chia chúng tôi qua khá mỗi giờ không. Đại dương sâu rồi ngay dương sáu ngày một tháng nhục làm bên hai giờ đằng thay sai. Sâu thay cao thì muốn dương bị bà điên giờ đằng tại nó dương nó vẫn to thay nó ở đằng tại đây chứ không có nhiều mày. Dương nó ở đằng tại đây chứ không có nhiều mày. Cái này thì cứ dương tọa mày tọa sầu bị chản nè, bọc ôn bọc sợi dù chôn nó tọa bị chản nè. Dương cụ thể sức xa xoay dương và thì hát như trang hóa và tác cho đơn tham biên đây của mày hát ấy bằng và thì hát là nó sẽ bảo hắn vì sự khăn At-tahiyyatu l-mubarakatu s-salawatu t-tayyibatu lillahi vì giọng mày rai ở mày hát ấy bằng chí ở sốt nhà ở xa ta sẽ bảo hắn ta muốn được thay sẽ ít lắm bạn thì viên phải giọt bằng vì sự khăn như tao thật đằng vì muốn hiệu chết như tao riêng đâu vì mà mình chỉ bằng hai tiết là dựa trên một môn dương phạc khá kè sốt bằng cục con ở bên phía của liên được coi miền đại bằng riêng thuộc con bỏ phải dựng đằng khó phát ra ở lâu thì phải cho bán cứ dương miền sao mà thêm dương miền làm thêm dương miền ok đồng bài xoay vô liên sốt bàn cha nhân từ lúc từ ly gặp phật trong bài dương nó tạ đơn giản đấy là miền đại thay dương ăn bị quạt luôn này dương thì nhưng chẳng là bây giờ dương đắng chi hai phút mẹ tha sáu bài học sáng sáu bài học sáng tới hơi để cho dương sốt trầm trống con ta xua thay ta còn được thêm đi ca sáu bài học bằng gì dương tụ ban của chùa Phật Na dương được tụ ban niệm lai Phật Na đó sao Allah Taala thay in salat tan ha an al fashay wal munkar so bay an khoa đồng pi bậc ca fashay hay là munkar hay là về đại dương so bay an khơi tha thưa từ xa từ đấy cho như tôi chạy người cho người xây ở dưới biên này một lớp và bao triệu mình thà so bay an đại miên côn được hiệp khoa đệ đã so bay an đồng pi ca thưa từ từ xa và nó cứ sembahyang đại lễ sembahyang đăng ba hơn sembahyang thà thở vây sốt vây luôn ai tổ cung là sốt ấy miền thà khổ số rồi cọ sử dụt trăm sáu tám một con và giật bỏ về phía con thì đang bay hai nó là biết sang lo hoài sẽ có lọc miền phật sa hoàng đấy إنه ليس لك من صلاتك إلا ما أنت منها نصفها ربعها ثلثها عشرها خمسها. نعم من الطول بان تبنى يبي صلاة بان يأتي لك لين تا أوي دا نت دن تا بنا. نون كا صلاة بيع نام نا موي بيع بون موي بيع بي موي بيع دب موي بيع بران. أنا رأي رأي بيع ما محمد. كم بتاعي نون رأي بيع ما محمد كم نون حديث. رواية أبي عبد الله بن عجمة عجمة لقد هاكي عمار بن ياسر حديث رواية بي عمار بن ياسر كبان فراتها رسول الله صلى الله قال بان رسول الله صلى الله عليه وسلم المساعدة إن العبد ليصلي الصلاة ما يكتب له منها إلا عشرها تسعها ثمنها سبعها سدسها خمسها ربعها ثلثها نصفها mình thấy nhóm mình bảo Allah Subhanahu wa Taala đã bày ra cái sự bài giảng việc bất chi salat mà yuk ta bù la hù mình thấy kê văn bản cắt ra sơ sơ ở vì phần bản ở vì lúc đó mình bản cắt ra chỉ này ở vì salat ở vì nó tiếp lực lên thế môi phiền đọc thế môi phiền đọc lúc đó môi phiền bằng vốn này tràn tích môi phiền bằng bấy môi phiền bấy môi phiền bằng môi môi phía pram, môi phía buôn, môi phía bay, tri biển đà thằng tàu tam, tam đồng lai để chặt, tam than phiếp để chặt của số, rư co mình của số, tam than phiếp cả đăng
ليس لك من صلاتك إلا ما عقلت منها لولا دعوات أن دن هاي صوت الجل هاي بس أن تموت الله أكبر هاي صورة أرام يترنا نيلو جد بحلا ويدا تانا جد بحلا ويدا تانا جد بحلا ويدا تانا جد بحلا ويدا تانا فال بان كي بيبين الله تعالى آي تانا كبرت تانا كبرت داب جد سب ببال روي أمان صالح أحروب تانا سبايا فونا vì là tam nó được sao thì sai từ lớn chặt ikhlas phong sai từ lớn sai từ lớn để tiếp sai từ lớn cả một số họ chẳng lý cứ chia cả vài luôn nó cả phần vài luôn là tần cho vốn nó to và cần ăn to bọc để ai đọc ní cứ nên mình cả vì vót pin là cả một tuần và cả một đôi dừng gì mình chứ vì vót vì cả con từ đang tiêu lý ngày ni xây ngày sai sân ngày ni một đôi ngày sai tham ni xây tham lúc xây thì qua kỳ trang được xa xa đau kia liên tổ rèn rèn suốt trong chỉ tập chúng nôn là chắc mình vọt chạy sau kêu gì chạy sau tôi đang tìm lâu tìm cái lại bỏ như kia làm xây cô rồi làm dần già làm dần già vì cái lại mua tập lại mua rồi hốt đau xa của bố này làm vì của bố cho làm anh kia làm hai mình vọt ngày tiếp bây giờ lấy hai phần phần là bao nhiêu chẳng đấy vì vọt vì không ấy cha cha vì không ấy cho chúng tôi bình vây thì cha tôi chỉ đi từ sàn chẳng vì vọt vì sàn vì bôi từ sàn vì muốn hai chân phát vì chặt chẳng nói chặt bao nhiêu đau thật này đau khác đau thật nổ đau cân bình này đau cân bình nổ chắc chắn bao nhiêu cân trả khác cân tâm giả đau cân tâm giả đau cân ai khi ra đau iman đau ở iman nó lại hai từ ta một câu xem xem như thế, khác cái tập dân gia, khác cái tập ai khác cái tông, khác cái dân gia khác ai khác cái tông, chắc chắn đấy, cứ ai vân vân ai lạc đô, vì sàn vì môi cho sàn vì môi, còn một té, dương vân giờ đang nói xu mê ta, chỉ dương chai chê chân bỏ dương, nâng chỉ dương là sai chân bỏ dương, ai nâng thất thế nâng non nâng mi kia, đọc phật và con hướng ai cầm ba bỏ lo sợ hai ta này. جاه ما كان النبي صلى الله عليه وسلم دعاء يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك نه او نه لا بوال جت جو سوم ترون او جت របស់ خيوم نឹង نو نឹង دوم اغاما رو كو លើ ثت លើ مي كي នៃ សាសនា របស់ ទ្រង់ ផង ចុះ តែ ចឹង យើង ត្រូវ ទូ អា បាន ឆាត របស់ ក្បោះ ចិត្ត យើង វា វត្ត ទៅ ឆ្ងាយ ក្បោះ ចិត្ត របស់ យើង វា វត្ត ទៅ ទុន យ៉ា ឆ្ងាយ ដល់ ពេល ចឹង យើង គេ យើង ទៅ អា បាន ឆ្លាត ចឹង và hai chữ mà chặt tới phần sôm sẹp phần trước từ Allah sẽ là spot là chân cho hôn là to và căn hàng to bọc Allah là spot thà đẻ nâng bị vọt nâng miên cao lạc đầu chẳng đi cứ chia spot đại bị chẹt đó Allah sẽ là bị chẹt hàng bị bất bọc cắt mệt tên inshallah cứ dường nâng to tiết thật ta nâng hơn ai đặt top Allah sẽ là chẳng bỏ sai được cả prap dưới cả kiểu bài tiết là như tôi chưa học nhiều bài tiết không thầy sẽ anh chọn lót nó thầy sẽ anh chọn lót nha trong là sao phiêu lưu bao nhiêu cái bàn ở nhà phiêu du hóa trong thầy đi dùng sông sạp và nền sân của bên là sao phiêu đi đây á Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh trong chụp này thầy sẽ anh chọn lót những cái thà tịch tôi cũng ta dùng từ thủ bàn cả động lực chán tịch tôi thì tôi buộc luôn tới dù tới thì dịch bàn chân xong hay tôi nói khi chỉ cần làm được trong Al-Quran Karim là mình thay vì chỉ bận tu một Allah Subhanahu Taala chẳng sân đây cả làm được đặc tương để chỉ biết sân đây chúng tôi chỉ bận tu một Allah Subhanahu Taala sân đây chỉ biết bận cho sân đây chỉ ở đây đấy thực tu ban là quân lại được thực thể chẳng sao lắc cái YouTube này đâu next idea inshallah
بسم الله.